الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, сихьрах, бозбанчаллах лаьцна. ТӀаккха тахана вай бозбанчаллах лаьцна дуьйцур ду, иншааллах, бозбанчалла хиларан билгалонашах лаьцна дуьйцур ду. ТӀаккха тӀедогӀучу дарсехь, иншааллах, цу бозбанчаллах дарба дарх, дарба муха дан деза доцца хьахор ду вай. ТӀаккха дуьххьара цу бозбанчаллах лаьцна хьахор ду вай. Бозбанчалла и муьлхха, масалан, Ӏарбойн маттахь сихьр олу цунах. Сихьра цунна языковой значение яр ду-кх иза. И цхьа къайлаха долуш долу, цхьа шен бахьана къайлаха долчу хӀуманах сихьр олу. Вуьшта шариӀатехь сихьр бохуш дерг: عزائم ورقى وعقد تؤثر في القلوب والأبدان. Иза наха олуш долу, доьшуш йолу цхьацца заклинанеш ю уьш, тӀаккха шеддаш ду уьш деш долу, и сихьр бохург. Дегнашна а, догӀмашна а, тӀаккха асар юьтуш, влияние еш. ТӀаккха цомгуш во цо адам, де а дой, доь цо адам, стаганний, зудчунний юкъахь къастам бо цо. ТӀаккха ша сихьр хилар, и сихьр баккъалла влиять деш хилар дегнашна, иза амалшна, адаман могушална, иза бух болуш сецна хӀума ду. Цунна инкарло йина а яц цхьаболу муӀтазилийча царий бай. АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла Къуръан чохь аьлла: فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Цара Ӏамадо цаьршингара, тӀаккха зудчунна а, майрачунна а юкъера, юкъ хадош йолу хӀума Ӏамадо царна. Царна юкъахь къастам беш долу хӀума Ӏамадо цара. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Делахь уьш ма бацара эцу хӀуманца цхьанна а зе дийр долуш АллахӀан пурбанца бен. Аьлча кхузахь дуьйцург сихьр ду. Сихьр Ӏамадо цара. И сихьр Ӏамадо хӀунда? Зудчунна, майрачунна юкъахь дӀасакъастийта и шиъ. Делахь а АллахӀан пурбанца бен хӀума а хир дац. ХӀокху аятехь билгалдоккху вайна и сихьр, цуьнан влияние хилар зуда, майра дӀасакъаставарна тӀехь АллахӀан пурбанца. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Жалла Суратул Фалакъ тӀехь аьлла: ومن شر النفاثات في العقد, аьлла. Иштта хӀуп олуш болчу зударий, церан вонах а ларло со. Шеддаш тӀе хӀуп олуш болчу зударех. То есть сихьр дечу хенахь, бозбанчалла лелочу хенахь, зудариша, тӀаккха бозбанчалла лелош волчу стага хӀун деш ду, шайтӀан цӀераш юхуш, шайтӀан заклинанеш ю, уьш йоьшуш ю цо, цаьрга орца а доьхуш, цаьргара гӀо а доьхуш, ширкаш деш, юха ша и доьшучу хенахь, цхьацца вай, масалан, месашца, вай месаш хуьлийла уьш, кхидолу тайнаш хуьлийла уьш, вай муьлхха цхьа меже, дегӀан меженна тӀера цхьа мӀара хуьлийла иза, масалан, хьа а оьций, цунах шеддаш деш, эцу шеддаш тӀе хӀуп бохуш, иш шая, и шайтӀан заклинанеш йоьшуш, шайтӀан рукъят йоьшуш, и хӀума леладо цара. Церан вонах ларло со хьоьца, я АллахӀ, аьлла. Суратул Фалакъ тӀехь деанарг. ТӀаккха эцо гойту вайна и сихьр хилар а, эцу сихьран влияние хуьлуш хилар а. Иштта суннатехь а, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сихьр дина цара, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сихьр дина хилла цара, тӀаккха жуьгтичо Лубайд ибн ал-АӀсам бохуш волчо, Элчан меш, масалан, ехка хьокхучу хенахь ваха йоьжна меш, масалан, хьаэца, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза сихьр дина цунна, тӀаккха шена цхьа Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьаъ чувогӀуш санна хеташ, я ша цхьаъ дича санна хеташ, амма хӀума дина а доцуш, иштта хоьтуьйтуш долу сихьр дина-кх цара. АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла, тӀаккха Элчан тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, Суратул Фалакъ доссийна, тӀаккха Фалакъ, Нас царна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дарба дина, Жибрилас мичахь меттехь ду и сихьр билгалдаьккхина, мичахь дӀадоьллина ду билгалдаьккхина. ТӀаккха и сихьр хилар, иза тӀехь иджмаӀ ю аьлла цхьаболу Ӏелимнаха, цхьа а шеко яц цу тӀехь, массо а сахьабашна тӀехь барт хилла хӀума ду иза, и сихьр хилар, иза существовать деш хилар, и сихьр бохуш дерг. ТӀаккха и сихьр бусулба стаг, бусулба динехь волчу стагана, цунна Ӏамо мегаш дац и сихьр. Я лело мегаш дац и сихьр, я нахана дӀахьехо мегаш дац и сихьр. И сихьр Ӏамадар керстанал ду, и нахана дӀахьехар керстанал ду. И сихьр Ӏамадар боху вайн лууш дерг хӀун ду? Эцу сихьран тӀехь долу дешнаш деша а доьшуш, уьш просто сайна Ӏамош ду, уьш нахана зе дан Ӏамош дац ас бохуш, сага Ӏамийча а керстанал ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀа бахана дела: «وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر». Цаьршимма Ӏама ма ца дора, то есть ши малико АллахӀ Дала нахана, нах зуьйш доссийна хила долу. Цаьршимма Ӏама ма ца дора царна цхьанна алан зий бай, баккъалла а тхо АллахӀ Дала шу зуьйш даийтина ду шуна, керстанал ма де аьлла бай. ТӀаккха цо гойту вайна иза керстанал хилар. Иштта АллахӀ Дала аьлла хилар Къуръан чохь, аятехь: «وما كفر سليمان», Сулайманас ца дина керстанал, «ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر». Делахь шайтӀанаша дина керстанал нахана сихьр Ӏамош долу. Цундела и сихьр Ӏамор иза керстанал ду, иза стаг динах аравоккхуш хӀума ду иза. ТӀаккха и сихьр Ӏамадар бохуш дерг, и бохург дац, масалан, рукъе тоьшуш волу стаг, цо хьаэцна церан книгаш тӀе хьажа а хьаьжна, церан мекарло йовза гӀерташ, масалан, цу тӀе хьажа а хьаьжна, цара дуьйцург хӀун ду, масалан, и сихьр мича хӀуманца связано ду хьажа, просто эцу хӀуманна тӀехьоьжуш верг вац вай вуьйцуш верг. Вай вуьйцуш верг мила ву, и сихьр шена Ӏамош верг ву иза, как профессия хуьлийла иза, я вуьш шена эцу тӀехь йолу и заклинаниш, масалан, еша а оьшуш, ширкаш деш, цу тӀехь долу хӀоккхул хӀара дешнаш ала боху, шайтӀан цӀераш царна, масалан, и шайтӀан цӀераш йохуш, цуьнга орца а доьхуш, и хӀума дарра, и Ӏамадар, и дӀахьехар нахана иза керстанал ду, и деш волу стаг кафир, мушрик ву. ТӀаккха цунна хьукм хӀун ду хьуна аьлча, цунна шариӀатехь долу, цунна дазо, цунна тухуш долу, цунна деш долу таӀзар, гӀуда хӀун ду хьуна аьлча, Элчано билгалдаьккхина, Ӏалайхиссалату вассалам: «حد الساحر ضربة بالسيف». ТӀаккха бозбанчалла лелош волчу стеган цунна деш долу таӀзар шаьлтанца урс тохар ду аьлла. Аллаху акбар, аса дуьйцу шаьлтанца урс тохар аьлча, шаьлтанца тахана корта баккхар. ТӀаккха иштта Ӏумар бин Хаттабас аьлла, шен заманахь, ша валале ши бутт хьалха кехат яздина цо шен тӀехӀиттина болчу валишка, тӀаккха шен тӀехӀиттина болу валишка: «اقتلوا كل ساحر وساحرة», аьлла. ХӀора а бозбанчалла лелош волу стаг а, зуда а бай уьш аьлла. Иштта Ӏумар йоӀ Хьафса, вай нана, тӀаккха элчан хӀусамнана. Хьафсас а шена бозбанчалла лелийна йолуш йолу гӀарабаш а иза а йийна. ТӀаккха Ибн Къудамас баха: «والساحر الذي يركب المكنسة وتسير به في الهواء ونحوه يكفر ويقتل», ала йиш ю, «يكفر ويقتل», ала йиш ю. Муьлхха а бозбанчалла лелош волу сахьир, и холмачалла лелош волу, и бозбанчалла лелош волу стаг, нагахь санна нуй тӀе а хиъна тӀе а молуш валахь. СубхьаналлахӀ, хӀара дешнаш доьшучу хенахь, тахана мультикаш чохь нахана гойтуш долу хӀума, и цхьа эрна хьаэцна хӀума дац иза. Нуй тӀе а хиъна лелаш, тӀемаваьлла лелаш стаг гичи, баха цо, сахьир. Цунна такфир еш ю, цо керстанал деш ду, и шиъ кхета йиш ю хӀокху дашехь, вуьйш а ву иза. И стаг вуьйш а ву. ТӀаккха хӀокхахь нахана мультикаш чохь тахана Бабай Гай, хьенан динарг а, минах динарг а бохуш, нуй тӀехь тӀемадаьлла лелаш гойту иза. Ибн Къудамаса шен жайнахь аьлла, иштта сахьир, масала, нуй тӀе а хиъна, и тӀемаваьлла лелаш хилчи, цунна такфир еш ю, иза вуьйш ву аьлла. Я цо деш дерг керстанал ду, иза вуьйш ву аьлла. Делахь, иза делахь, нахана юкъахь цхьана хенахь лелла хӀума ду иза. Эцу шайтӀанаша иштта и нах тӀема а бохуш, нуй тӀе хиъча санна, тӀема а бохуш, тӀаккха хьала ийбеш, лела а беш лелла хӀума ду иза. И бозбанчалла тахана и мультикаш чу ду хьуна вай берашна дӀа чу дуьйцуш ду и бозбанчаллаш. Тахана амма Бабай Гай йоцург кхин ду хьуна шортта ду и бозбанчаллаш эцу мультикаш чохь. Мел долу керстанал а, ширк а ду хьуна Ӏама а деш Ӏаш бу. Иштта эцу тоба дичи а тӀехь, эцу бозбанчалла лелош волчу стаго тоба дичи а, эцу Ӏеламнехан ихтилаф ю, цунна тоба къобалдеш ду я къобалдеш дац. То есть АллахӀа-м къобалдеш ду цунна тоба. АллахӀний цунний юкъахь дерг дац вай дуьйцуш дерг. Тоба къобалдеш ду цунна, дац и бохуш дерг, то есть хӀокху дуьнен чохь цо тоба дича цунна таӀзар ца деш, я таӀзар деш, и доккхахь лууш долу масъалат. Нагахь санна цо тоба дичи, хӀетте а вуьйр ву иза баха, имам Ахьмад мазхӀаб ду иза. ХӀетте а вуьйр ву иза баха, хӀунда аьлча сахьабаша цуьнга цхьа а тоба дар ца дехха цаьрга, эцу бозбанчалла лелош болчу наха байина цара уьш тоба дар доцуш. Цхьаболчара тоба дийр ду аьлла, и тоба динчул тӀаьхьа вуьтур ву иза, некъ маьрша буьтур бу цунна аьлла. Делахь а, шеко йоцуш гӀоле ерг иза церан синош дӀаяхийтар ду, уьш байар ду, цара тоба дахь, ца дахь, тоба дехь Аллахьан юкъахь хир ду иза. Амма церан и зе нахана юкъара дӀадаккха дезаш ду иза. ТӀаккха дукхахберш царах тоба дина бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, юханехьа шайн бозбанчалла юхабоьрзуш. Иштта нах вайна масане гина уьш, масалан, схьалицций, кхидиний, чубоьхкиний ара ма бевллехь, шайн бозбанчалла къайлаха дуьйна, аккуратно шайн бозбанчалла лело юха дӀабуьйлало уьш. Цундела иштта болу нах биса йиш йолуш бац уьш, бита йиш йолуш бац уьш. Цундела Ӏелам наха аьлла долчу дашана тӀе а тевжина, цара тоба дахь Аллахьаний царний юкъахь ду иза, Аллахьа церан къобалдойла и тоба, амма дуьнен чохь вайна юкъахь баха йиш йолуш бац бозбанчалла лелош болу нах. Иза бусулбанийн цхьа шариӀат йолуш, махкамат йолуш, шариатский суд ду, цхьа вынести решение, иштта цхьа хӀума дичи, бойуш бу и нах, нагахь санна баккъал бозбанчалла лелош ваьлла цунна, иза тоьшаллица царна сецна далахь цунна гӀуллакх. Ткъа и бозбанчалла лелош болу нах, уьш хӀокху лаьтта букъ тӀехь уггар боьха хӀуманаш ю уьш. ХӀунда аьлча шайтӀан уггар дуьйна цӀеначу даггах лелаш болу лайш бу уьш, шайтӀан лайш бу уьш, искренний цунна лайш бу уьш. Эцу шайтӀано мел бохуш дерг до цара. ШайтӀан шен интерес ю и бозбанчалла лелош болу нах хиларгахь. И хӀун ду? Нахана керстаналла, нахана бохам байтар. А бозбанчалла лелош волчунна шен интерес ю цигахь даьхни хилар, и нахана юкъахь гӀаравалар, и дезаш ву иза. Даьхни цара дууш долу даьхни инзаре къаьхьа де ма ду. ТӀаккха бизнесменаш, ца бизнесменаш, царна тӀе а юхуш лелаш ма бай и нах, тайп-тайпана шайн балха накъосташна бозбанчаллаш дойтуш, ша дӀажимма лакха метте воккхур вацар техь, даржехь ша са воккхур вацар техь, ша дукха веза валийта бохуш, къаьхьа де ма дай царна юкъахь дӀадоьдуш. ХӀун тӀаккха нахана иза гучудоккхуш, иза гӀарадовлуш дацахь а. ТӀаккха эс тӀехь болх беш болчу бусулба нахана хууш ду иза, и бозбанчаллаш схьадахарца, и бозбанчаллаш, масалан, дина болчу нахана рукъят ешарца, царна юкъахь лелаш йолу ирчо. ТӀаккха нахана юкъахь лелаш йолу ирчо, мел къаьхьа де ду иза. Зудчо яха а йоьдий, майрачун бозбанчалла дойтуш, майрачо зудчун бозбанчалла дойтуш, тӀехьийзачу йоӀо тӀехьийзачу кӀантана, тӀехьийзачу кӀанто тӀехьийзачу йоӀана. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадаханчу дарсехь вай ала ма аьлла, царна тӀевахана волу таг, цаьрга цхьа хӀума хаьттина волу, 40 дийнахь ламаз къобалдийр дац цунна. Цо аьлларг цо бакъдичи, элчанна тӀедоссийна долу хӀуманна царна керстаналла дина цо аьлла. Иза деккъа, иза стага еш йолу действишна хуьлуш йолу таӀзар ду иза. Амма юха цо сихьр а дайтича цхьа кхечунна, эцу сихьрах и хӀораза эцу стагана бала мел хуьлу, эцу сихьро и стаг хьийзош мел ву, и сихьр динчунна, и дайтинчунна дӀаязъеш къинош ду. Церан вон къиношах шоччуг хьийзаш ю церан. Церан вон хӀуманаш дӀаязъеш ду. И бозбанчалла лелош волу таг, вай ма-аллара, шайтӀан уггар чӀогӀа а дуьйна лайшах лай ву иза, цунна уггар дукха везачарах ву иза. Эцу шайтӀанца иза цунна контакт хуьлуш яц, цо керстаналлий, ширкий дичий бай. Цо ширк я керстаналла динчул тӀаьхьа тӀаккха уже дӀадуьйлуш ю цунна шайтӀанца йолу церан и барт хилар цаьршинна юкъахь. Церан и контракт эр ду-кх вай. Церан барт барца, цо иза ширк, керстаналла дарца дӀадолуш ду иза. Тахана и бозбанчалла Ӏамош каналаш ю, книгаш ю, сайташ ю. Открыто. Ма цхьацца йолу странашкахь дозволено хӀума ду иза, то есть Ӏедалца магош, цхьа а проблема йоцуш дӀахьоьхуш ду иза нахана, Ӏамош ду и наха. Цундела вайна царна дуьхьал болх баха дезаш ду. Вай ваьш лардан а, царна церан мекарлонна дуьхьал болх бан а, тӀаккха церан и сихьраш дохадан а Ӏама дезаш ду, хаа дезаш ду вайна хӀоранна а. АллахӀа къамел, Ӏазза ва Жалла, цунна дуьхьал даьккха, лаьтта букъа тӀехь цхьа а бозбанчалла яц, цхьа а хӀума яц. Мел чӀогӀа цара бозбанчаллаш дичи. Цхьана хан ду иза, цхьана хенахь дӀадер ду иза. АллахӀа пурбанца. Ша мел долу ма хан тоьхна ду. Мел чӀогӀа долуш жинаш ма, мел чӀогӀа ша Ӏифрит ду бохуш дерг, АллахӀа къамел хьалхахьа гӀийр хуьлу-кх уьш. АллахӀа къамел ду иза, вай къамел дац. АллахӀа къамел хьалхахьа дуьхьал дала цхьа а хӀума дац. Цара мел Ӏамадарх, цара мел даржадарх а, умматехь цхьа тоба хир ю. адамашна, жинашна, дона шайтӀанашна, массарна дуьхьал бакъонца дона Делан некъа тӀехь тӀом беш, жихӀад деш нах хир бу. Ӏилманца, шайн догӀмашца, даьхнишца. Иштта дона эца шайтӀанца связи волу и, масалан, эца книгаш тӀехь долуш долу, эца бозбанчалла Ӏамош долу хӀуманаш, цу тӀехь хӀоккхуза хӀара ала, важа ала бохуша, ширкаш дойтуш цунга, хӀокху оцу вукху, масалан, цо ала аьлларг ала олуша, и дийца волу тӀаккха шайтӀа да дойту цу стагана хьан тӀе догӀу иза. И стагга цул тӀаьхьа цхьацца хенахьа шайтӀа ду ша аьллехьа а догӀу иза. Цхьацца хенахьа бусулба динехь ву ша бохуш болу цхьа тилла нах буй, АллахӀ воцчуьнга орца доьхуш болу, АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш болчу нахана дикачу стеган суьртехь ван вогӀу, хьан вогӀу иза. Дикачу стеган суьртехь ван вогӀу, ша, масалан, цхьа эвлияъ ву хьуна, тӀаккха ламаз хӀокху хенахь хӀинца хьуна ламаз тӀера даьлла хьуна, тӀаккха ахь ламаз эца оьшуш дац хьуна, хӀара а, хӀара а де ахь олуша, дика стаг ша волчухула Ӏехаво цо цхьаверг. Цхьаверг ша баккъал шайтӀа олехьа а вогӀу, Ӏехадо цо, аьлчи Ӏеха ца ву, ма-дарра дӀадуьйцу цо шайтӀано. Эца бозбанчалла Ӏамош болчу нахе хьажийна леладо цо и гӀуллакх, эца шайтӀано. Ткъа шайтӀано хьа а догӀий, масалан, цунца связи а долий, олу: «Хьо ламаз ма эца 40 дийнахь, ламаз ма де, аравоьдучу метте а гӀой, цу чохь Ӏе. Я наха адалица а дей цхьа кхечу боьхачу меттехь Ӏе муьлхха а. Эцу ханна юкъахь ламаз ма де». Цул совнах, Къуръанна АллахӀ къамел, Ӏазза ва Джалла, иза зудчун цӀий догӀуш йолу хан, и зудчун деана долу цӀий царна Къуръан язйой цара нажас. Цхьаболчара шен дегӀах дӀакъаьсташ йолу нажас юй, цунна царна Къуръан аяташ яздо. Цхьаболчара и Къуръан шайн когаш буха а дугӀулий, эцу когаш царна и таптат деш, и Къуръан хьеша а хьоьшуша лелуш, арабевллачу меттехь. ТӀаккха ву и бозбанчалла лелош волу тагга цунна герга воьдуш цу шайтӀан. ТӀаккха ду шайтӀано шен подчинённый долу цунна жинаша а кхидерг цунна куьйга кӀел дӀалуш дерг. ТӀаккха бозбанчалла леладарца нахана дӀа чу хьоьжу цо, шена хьадаийтина долу, и шен куьйга кӀел делла долу и жинаша, ахь хӀара де, хӀара важа де бохуша, шен миссиш дӀа а луша, дӀахьежадо цо и. Цундела и нах уггар боьха, уггар дона керстаналли чохь дона нека деш нах бу уьш. Уммат юккъахь уьш дӀабахарций бен, церан зе дӀадер доцуш долу, оццул дона, тхан дукха а бу уьш, церан зе дона, иштта бен дӀадер долуш дац иза. АллахӀ Дала дӀабохийла уьш, царна тӀе мел лелаш верг а дона, хаа а хууш, уьш бозбанчалла лелош буйла. Ткъа бусулба стаг иза бозбанчаллах лар муха вала веза техьа? Лар вала веза вай хьалха шайтӀанах лар муха дала деза бохучохь урокехь дийцина долу хӀуманашца. Цундела юха а цуьнга ладогӀа, лар муха вала веза. Доцца аьлча, азкараш еша еза, Къуръан деша деза, тӀаккха Ӏуьйранна, суьйранна, масалан, Ӏаджва олуш йолу, Ӏуьйранна, суьйранна аьлча, Ӏуьйранна Ӏаджва олуш йолу тамра, иза хурма еза ворхӀаза. ВорхӀ хурма еза. Элчано аьллан дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من تصبح بسبع تمرات عجوة لم تضره ذلك اليوم سم ولا سحر». ТӀаккха Ӏуьйранна ворхӀ хурма йиъна волу стаг, Ӏаджва, Медина тӀехь цхьа сорт ю уьш, Ӏаджва аьлла. И хурма йиъна волчу стаганна цхьа а зе дийр ма дац, я дӀовша, я сихьрано аьлла. Цундела и сихьр далле, шен и сихьр хилли, масалан, иштта и хурма юуш волчу стаганна, иншааллахӀ, цунна сихьр далур дац. ТӀаккха и бозбанчалла шена хилла волуш волу стаг, эр ду-кх вай, цунна шен цхьацца билгалонаш ю. И бозбанчалла хилла волуш волу стаг. И бозбанчаллаш тайп-тайпана ду уьш. И цхьадерш вай хьехор ду, церан билгалонаш хьехор ю вай. Стага нахана довзийтархьама и гӀуллакх, шегахь я шеца и далахьа, ткъа ша лечение еза, я шена проверка еза аьлла хетахь, ша шена ладоьгӀна, ша шена дешна хӀума дийр ду цо. ТӀаккха хӀун деша деза, муха деша деза, иза, иншааллахӀ, лечение юьйцучехь хьахор ду вай. Сихьру сарф аьлла долу сихьр ду. Сихьру сарф бохург хӀун ду, сихьру тафрикъ олу цунах. Стаганний, зудчунний, дукха хьолехь майрачунний, хӀусамнанний юкъахь дӀасакъастам бан. Цаьршинна юкъахь къастам бан деш долу бозбанчалла ду иза. Аятехь вай хьалха ма-дарра тохура. ТӀаккха и сихьр чӀогӀа нахана юкъахь даьржина ду иза. Стаг ваха а воьдий, масалан, иштта бозбанчалла лелош волу стаге олу, иштта хӀара зудчунна я хӀара майрачунна юкъе, кхаьршинна юкъехь къастам бахьара, ши цхьаьна ма Ӏайтахьара олий. Ткъа цо бозбанчалла дай шен шиъ, зудчунна а, майрачунна юкъахь къастам бан сихьр до цо. Иза нахана юкъахь дукха хьолахь лелаш дерг, зудчунний я майрачунний юкъахь къастам бан. Цу хьолахь лелаш ду дукха хьолахь. Амма цу тӀехь сецна дац иза, иштта и сихьр дений, кӀантний юкъахь къастам бан леладо иза. Иштта, масалан, нанний, йоӀаний юкъахь къастам бан леладо иза. Шина вешин юкъахь, вешин, йишин юкъахь, гергарчу нахана юкъахь, накъост, тӀаккха накъосташна юкъахь, лулахочунца къастам бан. Иштта царна юкъахь къастам беш а лелош ду иза, и сихьр деш ду иза наха. Дукха хьолахь даьржинарг, тӀаккха иза дан хӀусамнаний, хӀусамдений юкъахь, царна юкъахь и развод хилийтархьама лелош ду-кх иза. Цунна Ӏаламаташ муха хуьлу, цунна признакаш муха хуьлу, иштта сихьр дина волуш волу стеган. تغير الأحوال بشكل فجائي من حب وود لكراهية وبغض. Дуьххьара йолу билгало иза, хьалха дика шайна дезаш вовшах дона, кхеташ хила долуш долу, цӀеххьашна сихонца хьолаш хийцало-кх церан. Безамера ца безаме долу-кх церан хьал. Синтемера вовшах ца эшаре долу-кх церан хьал. ЦӀеххьашна. ТӀаккха иштта юккъахь шолгӀа йолу билгало, цхьа хӀумма а доцуш долу, цхьа хӀумма а йоцуш йолу хӀума юй, цхьа бахьана, цунах хьаоьций, цунах юккъехь девнаш дуьйла церан. ХӀумма а доцуш долу хӀуманах. Цхьа кӀезиг бахьана тӀехь тоа а той. Иштта эцу шен хӀусамдена дина делахь и сихьр, хӀусамненера хьан мел хезаш долу дош, цуьнгара мел хуьлуш йолу действие ца еза-кх цунна. Я наоборот, масалан, хӀусамнана дина делахь, хӀусамдегара хуьлуш дерг. Даима вон ойланаш хуьлу цунна. Цхьа шеконе ойланаш хуьлу цунна, зудчун хьокъехь хуьлийла иза, я зудчун майрра хьокъехь хуьлийла иза. Иштта вочу кепехь, вочу образехь эр ду-кх вай, вочу кепехь го цунна шен зуда хуьлийла, зудчун дина делахь майра иштта. Иштта го-кх цунна иза. И волчу меттехь я и йолчу меттехь Ӏа а ца лаьа цунна. Масалан, хӀусамдена дина делахь и сихьр, шен хӀусамнана гича ца мега иза. И йолчу чохь Ӏа ца ло иза, и йолчу хӀусамехь ца Ӏало иза. Хьалха оццул дезаш хила долуш долу. Цундела иза я Къуръан доьшучу хенахь, тӀаккха иштта, масалан, Къуръанца связанна долу хӀума, масалан, Къуръан доьшучу хенахь, Къуръане ла ца доьгӀало цуьнга, масалан, къаьстина сихьран аяташ доьшучу хенахь. Иза шеко йоцучу билгалонашах ду. Иштта, масалан, гӀенах, масалан, текхаргаш ган йиш ю цунна, иштта хӀуманаш ган йиш ю. Сихьрул Ӏатф олуш долу сихьр а ду. Иза наоборот ду. ДӀасакъасторхьама дац, мелхо а вовшах беза, дезадалийтархьама. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الرقى والتمائم والتولة شرك». Баккъалла а, шайтӀан заклинанеш ю кхузахь юьйцурш, уьш а коча ухкуш йолу, масалан, амулеташ, тивала а ширк ду аьлла. Тивала бохург хӀун ду? Ӏелимнаха боху: «ما يحبب المرأة إلى زوجها من السحر وغيره». Иза хӀусамнанна шен хӀусамда дукха везаволуьйтуш долу бозбанчаллах, иштта и ду иза тивала. Иза шадерг ширк ду боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах хии вайна, иштта сихьр а хила йиш хилар нахана юккъахь. ТӀаккха и сихьр дузуш хилар. ТӀаккха и сихьр дукха хьолехь хӀусамденай, хӀусамнанай юккъахь деш ду иза, я тӀехьийза кӀантнай, тӀехьийза йоӀанай юккъахь деш ду иза, и сихьр, и бозбанчалла вовшах дезадалийтархьама. Я и бахьанаш тайп-тайпана хила йиш ю, масала, хӀусамда ша ваха а ван дайта йиш ю иза, я, масалан, цаьршинна юккъахь цхьа барт боьхна гича, масалан, церан гергарчу наха, кхетам боцучу наха, масалан, баха а боьлхий, бозбанчалла дойту царна юккъе. Я, масалан, иштта кӀантнай, денай юкъахь барт беш, наннай, йоӀанай юкъахь барт беш, масалан, я накъошна юкъахь барт беш, иштта дан йиш йолуш а ду и сихьр. Ткъа цунна и билгалонаш хӀун ю хьуна аьлчи, оцу вовшах ца дезаш хила долу, цӀехь Ӏаш инзаре чӀогӀа вовшах дукха деза долу. То есть цхьа бахьана доцуш хуьлий цхьа, цӀехь Ӏаш вовшах деза долу, масалан. Я муьлхха а шен хӀусамненера цхьа хӀуъу даьлчи, нагахь санна и бозбанчалла хӀусамдена дина далахь, шен хӀусамненера хӀуъу даьлчи, бен башха ца хета цунна. Цуьнгара хьан мел долуш дерг нийса хета-кх цунна. Иштта цуьнгара мел долуш долу дош, цо мел олуш долу дешнаш, уьш вон далахь, уьш дика хета цунна. И нийса хета цунна. Ахьа, масалан, иштта дац иза, ма алийца, ма дийцийца цуьнга аьлчи, хьо харц хетар ву цунна, иза нийса хетар ю цунна. Иштта дика ойла хуьлу цунна, шен хӀусамненах лаьцна. И буьйсанна, масалан, 12 даьлла ара яьлча, йолаелла, и чу йиъчи а, масалан, цунах дика ойла хуьлу цунна. То есть цунах дукха чӀогӀа тӀех тешам хуьлу-кх цунна. И бохург дац вай цхьана, масалан, шен цхьана ваша а волуш, кхин а долуш ара а ваьлла, чу веачунца вон ойланаш хила еза. Амма зуда ша нагахь санна буьйса хьоькхуьйхна ара а йолуш, йолаелла лелаш, масалан, юха чу йогӀуш хилчи, сан зудчо и дийр дац бохуш, иштта хила везаш вац бусулба стаг. Дера цунна цӀа далахь эццахь ара яьлла лела йиш йолуш яц иза. ШолгӀа далахь хьо иштта лелахь, иштта ойланаш еш дӀаводахь, кхаллам цхьа хьашт доцург тӀекхочур ду. Эцу хенахь а тӀаьхьа иштта цуьнгара цхьа хӀума даьлчи, я кхечу боьрша нахаца, масалан, къамел деш и лаьтташ хилчи, цунна цхьа а дона, цхьа хӀули гӀайрат меттиг аьлла хӀума ца хуьлу-кх цунна. ЧӀогӀа теша хуьлу-кх и, сикъатул мутлакъа. Хецна дона тешам бу-кх цунна боху, цхьа а дона шеко йоцуш болу. Иштта и йолчу меттехь Ӏа а леа цунна даима. Хийла вежарш, масалан, шайна и сихьр хилла болуш болу, цхьаболу вежарий, шайна и тӀехьийзачохь, масалан, сихьр дина. И йолчу метте дӀаваха хуу дийр дара ша бохуш. Буьйсанна 3 даьлла хьалагӀеттина. И йоцуш ца мегаш, и йолчу метте дӀаваха лууш. То есть иза адамийн цхьа безам, и хӀуманаш ду, масалан, адам йоӀ езало, кӀант, йоӀана кӀант везало, и хӀуманаш долуш ду. Амма дац оццул чӀогӀа дона и цхьа кхечанхьа дӀаяхча, масалан, цига ваха лууш, цунна тӀаьхьа, масалан, нана бер санна дона, тӀаккха я бер нанна санна тӀаьхьа ма-даллара, иштта и хӀума дона адамера цхьа дукха хьолехь долуш хӀума дац иза. И билгалонаш цу стагана сихьрул махьабба, тӀаккха цу стагана сихьрул Ӏатф, цу стагана и вовшах дезадалийтархьама дина долу сихьр ду иза. Иштта бозбанчаллах ду сихьру тахйилат, или сихьру тахйил олу. Иза цхьа хӀума моттаран, хӀума моттийча долу сихьр ду-кх иза, бозбанчалла ду-кх иза. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, цуьнан заманахь болу бозбанчаллаш, цара ма дара иза. Шайн Ӏесанаш вахкоссинчу хенахь, АллахӀа боху: «سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم». Нехан бӀаьргашна бозбанчалла дира цара. Уьш кхерийра цара боху, инзаре доккха сихьранца баьхкинера уьш. ТӀаккха иза сихьр, цуьнан Ӏаламаташ муха хуьлу хьуна аьлчи, стагана наггахь, масалан, адам, гӀийла долу адам дерс дина го цунна, дерс динарг, масалан, гӀийла го цунна, я, масалан, цицках дахка хета цунна, дахках цицка хета цунна, масалан, иштта цхьа инзаре хӀуманаш хуьлу-кх цунна. Иштта сихьр, сихьрул алам вал аскъам. Лазар, стагана лазар де тохийча долу бозбанчалла ду. И лазар кхечу тайпана хила йиш йолуш ду. Хьан йолу дегӀан лазар тоха, Ӏалашо йолуш чу даийтина хуьлийла иза, я хьо вий Ӏалашо йолуш чу даийтина хуьлийла иза, я хьан, масалан, цхьа дегӀан меженна хьан дог лазийтархьама, я хьан куьг лазийтархьама, цхьа Ӏалашонца царна чу даийтина хуьлийла иза, иштта и бахьанаш долуш чу даийта, я даим догӀана кийра лозуш хуьлу иза, я дог лозуш хуьлу иза, я догӀана цхьа рак гучуйолу цунна, кхин гучудолу цунна, масалан, опухольш, кхин. Иза бозбанчалла де аьлла волу стеган, цунна дехаре хьаьжжина хуьлу иза, АллахӀан пурбанца. ТӀаккха цхьацца хенахь даима дӀадахло уьш стага царна, цхьацца хенахь цхьана ханна де олий хуьлу и бозбанчалла, цхьацца хенахь и бозбанчалла дуй стага тӀаьхьа а кхиъна, лечени чу тӀаккха, иншааллахӀ, дӀа а долу и сихьр. Иштта долу сихьр дукха хьолехь стагана и болу, цунна и муха хуур ду шена и сихьр диний. Масалан, медицинский цхьа бахьанаш дац цигахь хьуна и лазар хила. Таллачу, масалан, хьуна карош цхьа а бахьана дац цига, хӀара-хӀара ду-кх аьлла хьуна хьадийца. Ну, и лазар хьан дӀадолуш дац. Так, иза бахьана уже цхьа признакашах признак ю иза, сихьр дина хилар. Иштта сихьрун назиф олу, сихьрул истихьада олу цунах, хӀара къаьсттина зударшна хуьлуш ду иза. Зудчун шайн Ӏадатехь догӀуш долу цӀий, баттахь догӀуш долу цӀий, Ӏадатехь деанчул кхин а совнах цӀий ихар. То есть иза наггахь зудчун хуьлуш долу хьал дац вай кхузахь дуьйцуш дерг. Масалан, шарахь шозза-кхузза цунна хиларх, даима цу зудчун хуьлуш долу хьал. ТӀаккха даима и цӀий юхуш, даима и цӀий юхуш, масалан, иза цхьа цунна и сихьр дина хиларна, и бозбанчалла цунна дина хиларх цхьа бахьана ду цунна и цӀий ихийтархьама. Цунна билгалонаш, общий цунна билгалонаш эр ду вай, иза хӀун ду? Даима цхьа кӀадлуш, даим цомгуш хуьлуш. ТӀаккха нахах дӀакъастар дезаш. Шена гондахь болчу нахе цхьа цабезам болуш, даим корталуш. ТӀаккха цхьацца хенахь деношкахь, цхьацца хенахь кӀирнашкахь и корталуш. Мало дукха йолуш. ТӀаккха и цхьайолу и дегӀан меженаш болх ца бан йолла цунна. Иштта дона иза, и билгалонаш, и билгалонаш хилар ду-кх и цунна и сихьра, сихьрул истихьада или сихьрун назиф, цунна цӀий яхийтара дина бозбанчалла хилар. Иштта сихьрул джунун ду. Стаг галваккха, хьекъалчул иза галваккха дина долу бозбанчалла. Наггахь даим и стагана цхьаьна дуьсу иза, наггахь цхьана ханна и галвале юха метта вогӀуш хуьлу иза, бозбанчалле хьаьжжина. ТӀаккха иштта волчу стеган, масалан, цунна хӀума сиха дицлуш, тӀаккха ша хӀун дуьйцу, ша дуьйцучун хьекъал тӀе ца кхуьуш, масалан, я ша дуьйцуш долу хӀуманна контролировать ца луш, я дешнаш хуьлийла, я еш йолу действеш хуьлийла уьш. ТӀаккха иштта хьал ду цигахь дерг. Я, масалан, даим дӀа галваланза валахь, хӀума чӀогӀа сиха дицло цунна, ахь цуьнгахь иштта аьллера аьлча, цо дуйнаш дан там бу, ша иштта ца аьллера бохуш. ТӀаккха хӀунда аьлча и уьнзаре чӀогӀа сиха дицло цунна и хӀума. Дицло цунна цкъа а ша ца аьлча, цунах дагатесчий дага а ца догӀуш. Иштта сихьрах ду нахана юкъахь лелош долу сихьру такъвидил Ӏалакъати завджийя. Зудчунний, божарстагний юкъахь йолу юкъаметтиг йохо деш долу сихьр ду иза. ТӀаккха цунна тайп-тайпана ду уьш, масалан, цу юкъа догӀуш ду сихьру таӀтили завадж, зуда ялор я маре вахар, маре яхар, то есть и ца безам, и ца хилийтархьама деш долу сихьр. ТӀаккха зудчун маре яха а ца лаьа. И бӀаьрга хьада а ца деза цунна и хӀума, и маре бохуш долу хӀума дуьйцуш хезчи, хорам хуьлу цунна, тӀаккха и дуьйцучу метте ваха а ца лаьа цунна. Иштта, масалан, стаг то же самое, и зуда яло аьлча, и де хӀума бӀаьрга да а ца деза цунна. Цига а дона, и дуьйцуш хезча дона, цига ваха а ца лаьа цунна. Я, масалан, цхьа зуда, и уже яха маре, маре яха реза а хилла, ша дерг хиллачул тӀаьхьа, цӀеххьашна ни с того всего я ду-кх вай, юхкъетта иза, хӀан-хӀа олий. Дуьхьале хуьлу иза. ТӀаккха шена, масалан, захало тӀедахьаш веана волу стаг, цуьнца, масалан, и хӀара ган виъчи, и гар ца деза цунна. Аьттехьа а дуьйна, и бӀаьрга ван ца веза цунна, масалан. И цхьа стаг вац иза, тӀеман захало мел дахьаш волу стаг иштта хуьлу-кх цунна. Иза бозбанчалла ду. Иза стаге зуда ца ялийта, я и йоӀ маре ца яхийта дина бозбанчалла ду иза. Ӏакъду завджи Ӏан завджи. Иштта эцу юкъа догӀуш ду. Эцу зудчунний, стаганний юкъахь, церан юкъахь йолу иза отношенешна деш долу сихьрах ду-кх, хӀусамда шен хӀусамненах вехкар. И бохург хӀун ду, цуьнца юкъаметтиг лелаяр гӀийла хилар. ТӀаккха наггахь рабтул карахӀия, наггахь и сихьр дина хуьлу муха, и вехкар хуьлу цунна, ца лаьа-кх цунна, и цунна царна шен зудчунна юкъаметтиг леладан ца лаьа цунна. ТӀаккха иштта, масалан, ша юкъаметтиг лело гӀертачу хенахь инзаре чӀогӀа нахана тӀехь цхьа хало, цхьа гатто, цхьа сингаттам хаало-кх цунна шегахь. И бахьана долуш шен хӀусамненаца юкъаметтиг ца лелош. Иштта ربط الاشمئزاز والتقزز. Иштта, масалан, и вехкар хуьлу, и шен хӀусамнана цхьа боьха хеташ, отвращение йолуш цунах. Цунца ваха а ца лууш, цунна къамеле ладогӀа ца лууш, цунца юкъаметтиг лелорна дуьйцуш а дац. Иштта иза наггахь даим дахло иза цу стагаца. То есть цкъа а дона цуьнца юкъаметтиг лело ца лууш. Я наггахь цхьана ханна хуьлу иза, и сихьр, цул тӀаьхьа дӀадолу иза. ТӀаккха и вай шайтӀа вай дегӀа чохь цӀий лелаш долу пхенаш чохь лелаш ду иза, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и иштта вайн цӀий чохь лелаш хилчи, цӀий лелаш долу пхенаш чохь лелаш хилчи, цу шайтӀан ницкъ кхочу вай дегӀан безам меттах ца балийта. Масалан, вай бехке метте и цӀий чу хьахьадда дезачу хенахь, цуьнан шахӀват меттах долчу хенахь и цӀий сацадо цо. И цӀий сацадар царна, тӀаккха вай ойла хийцало иза, вай цхьанна а гӀуллакх ца хуьлу, масалан. Цундела и стаг ша цомгуш вац иза цхьанна агӀор. ТӀаккха кхечу, масалан, зина и деш волахьара, ша дерг цунна дика хир дара, масалан, шахӀват меттах дарар кхин а. Амма шен хӀусамнанас царна гӀуллакх хуьлучу хенахь, цхьанна агӀора гӀуллакх ца хуьлу цунна. Наггахь шайтӀа корта тӀехь хуьлу цу стеган, корта чохь цуьнан хьекъална, цуьнан сознанина влиять деш. Цуьнан ойланаш хуьйцуш. Цхьацца хенахь, масалан, и стеган Ӏаврат царна, Ӏаврат чохь хуьлу иза. Ибн Къудамас баха цу хьокъехь: وقد اشتهر بين الناس وجود عقد الرجل عن امرأته حين يتزوجها. Да нахана юкъахь гӀарадаьлла лелаш хӀуманах ду баха цо. ХӀусамда воьхкуш шен хӀусамненах, цу хӀусамна ялийначу хенахь, فلا يقدر على إتيانها, цунца юкъаметтиг леладан ницкъ ца кхочу цу хӀусамден. وإذا حل عقد или حل عقده, им цунна и йихкина йолу, масалан, и бозбанчалла лелочу хенахь бина болу шеддаш, масалан, уьш дӀахадийча, يقدر عليها بعد عجزه عنها. Шен ницкъ ца кхочуш, хьалха ницкъ ца кхочуш хилла волуш волу и бозбанчалла дохийначул тӀаьхьа, ткъа шен хӀусамненаца юкъаметтиг лело кхидолу адамаш санна ницкъ кхочу цунна баха. حتى صار متواترا لا يمكن جحده. Иза нахана юкъахь чӀогӀа гӀарадаьлла ду иза боху, инкарло йойла а доцуш, инкарло яр тарлуш доцуш долу. Иштта наггахь и сихьр, цунна и хуьлу سحر قتل الشهوة الجنسية. Цу стеган иза полностью и меттахвалар бохуш долу хӀума полностью стеган дӀадоккхуш. ТӀаккха цундела иштта волу стеган цхьа а дона возбуждение эр ду-кх вай, цу стагана цхьанна а ваха а ца ло иза. ТӀаккха я цхьанна, я шен зуда хуьлийла иза, я кхинийн зударий хуьлийла иза, кхинийн зударий бохург ду, марехь боцуш болу зударий хуьлийла иза. Цхьанна агӀора ца хуьлу-кх цунна иза. Ойла ца хуьлу-кх цунна иза. Иштта наггахь эцу сихьрано адам полностью эцу шен эцу шахӀватах хадо-кх цо иза, цунна и шахӀват дӀадаккхарца. ТӀаккха хӀара вай дуьйцуш дерг цхьа а шен медицинский бахьанаш доцуш долу хӀуманаш ду шуна. Медицинехь цхьа бахьана далахь ма, тӀаккха билгал ду иза. Ахьа лоьра тӀе вахча, масалан, цара хьуна хьаала бахьана ца карадо цара. ХӀара, хӀара, хӀара ду аьлла. Я хьуна дӀадийца бахьана дац цигахь. Ахьа цхьана хенахь цхьаъ дина хилар, я цхьа молха мелла хилар, я цхьаъ мелла хилар. Хьан дӀадийца хӀума а дац цигахь. Я лазар дац хьан эцу хӀуманна тӀе нисвеш, и хьан гӀуллакх хила дезаш долу, масалан. ТӀаккха цунах иза билгало ю хьуна лелийнарг бозбанчалла хилар. Наггахь и бозбанчалла леладо мелхо и стагга, цунна меттахвалар чӀогӀа деш. Иштта волу стаг даима а зуда дагахь хуьлу цунна, хӀора сахьтехь, хӀора минотехь а, тӀаккха и зударий дагахь хуьлу цунна. Иза зина тӀе вуьгу и стаг дукха хьолехь. Ийман цунна гӀийла далахь, иштта болчу наха дукха хьолехь зинаш чу эгу уьш. Амма шен хӀусамнанца юкъаметтиг лела а ца догу цуьнга. Иштта, масалан, сихьрах ду سحر سرعة القذف. Стеган и гӀуллакх сиха хилийтархьама. Юкъаметтиг лелочу хенахь гӀуллакх сиха хуьлуьйтуш деш долу бозбанчалла ду наггахь. Иштта деш долу и бозбанчалла, цунна а шен Ӏалашонаш ю, хӀунда аьлча, масалан, иштта и гӀуллакх сиха хуьлуш волу, масалан, я сиха хуьлуш йолу зуда, цаьршинна юкъахь иза даим дахделчи, хӀоранна а хьакъ церан дӀакхочуш дац. И хьакъ дӀа ца кхаьччи, вовшах уже девнаш дуьйлу, вовшах уже психологически дон дӀадоло-кх церан шадерг дуй, нерваш ца мега цул тӀаьхьа, жим-жим, жим-жим, цу тӀера, цу тӀера дӀадоьде, къаста, вовшах дӀасакъастарна герга доьду иза. Эцу Ӏалашонца и деш ду иза, иштта долу и сихьрнаш дечу хенахь. Боьрша стагана деш ма-хиллара, зударшна ду иза иштта деш. ХӀусамдеца юкъаметтиг лело ца лууш, юкъаметтиг лелочу хенахь цхьа а цунах марзо ца хуьлуш, я и шен хӀусамдеца цхьанна а агӀор юкъаметтиг лело ца лууш, масалан, и гича а ца мегаш, иза шадерг а, я цхьанна а агӀор юкъаметтиг лела а ца луш, масалан. Иза эца бозбанчалла дар бахьана долуш ду. Иштта, масалан, зударшна деш долчу бозбанчаллах ду, цунна бер ца хилийтархьама. Цу зудчун бер ца хилийтархьама. Цаьршинна бер ца хуьлу и сихьр бахьана долуш. Масалан, медицинский цхьа бахьана дац цунна хьадийца, масалан, цунна бер ца хилар. Цхьаболчу зударша, масалан, таблеткаш моьлий, полностью дӀахададай, я кхидай, кхидай хӀума леладо. Иза ма цара шаьш лелош хӀуманаш ду уьш, масалан, и шайн тӀаьхье ца хилийта. И дац вай дуьйцуш дерг. Цхьа бахьана дац, масалан, ну бер ца хуьлу. Цундела иштта долу хьолехь цхьаболчу боьхачу наха цу зудчун и бер ца хилийта. И бер хуьлучу хенахь, масалан, и бер, цунна выкидыш эр ду-кх вай, и хуьлуш. Я полностью цунна яйцеклеткаш цу зудчун юьйш. Цхьанна а агӀор цунна зудчун бер ца хилийта агӀонаш лелайо цара, сихьр а дой. И шайтӀа и зудчун Ӏаврат долчу метте дӀа, цу чохь а дона дӀалечкъаш хуьлу иза, и мел йолу иза, и хила езаш йолу процедура и йохош, и бер ца хилийта. ТӀаккха иза медицинский ю иза, я вуьшта сихьр лелийна ду иза, тӀаккха и болезнаш муха хуур ду аьлча, чӀогӀа атта ду и хаа. Дуьххьара лоьра тӀе вахчахьана. Лоьра тӀе а вахана, иштта-иштта долу хьал дӀадуьйцу. Лоро нагахь санна дика лор валахь, цхьа специалист валахь, доцу шайн цхьа дипломаш эцна ваххевшинарш боцуша, хьуна хьадийца бахьана далахь, хьадуьйцур ду цо, хӀара, хӀара бахьана ду хьайн ца хилар. ХӀара, масалан, витаминаш ца тоьхна хьуна, хӀара ца тоьхна хьуна, хӀара ду, важа ду аьлла. Нагахь санна дийца бахьана дац-кх цунна. Шена ца хаьа бахьана. Анализ ерг, кхиниг ерг, обследование ша ерг йичи бахьана дац хьуна, масалан. Иштта, масалан, Къуръан доьшучу хенахь, просто лазар долуш волчу стагана Къуръан доьшучу хенахь цхьа зе хилуш ма дац и цунна. Ткъа Къуръан доьшучу хенахь тамашийна цу стагана уже ветта волу волу, или мохь екха волу иза. ТӀаккха гуш ду иза цигахь долу хьал. ТӀаккха дона медицинца связан хӀума дац иза. Нагахь санна именно эцу бахьана долуш и жин чу даьлла далахь. Иштта хьал ду цу сихьрнашаха, церан бозбанчаллаша, эцу наха лелош дерг вайна юкъахь. Инзаре нахана юкъахь даьржина ду иза. Цхьаболчу нахана, АллахӀа къинхетамца уьш тӀекхуьу шайн динарг бозбанчалла дуьйна хуий, шайн хенан лечение а буьйлало, тӀаккха шайгара мелла а цу бозбанчаллина дезаш долу хӀума ца далийтар цу тӀехь къа а хьоьгу. Амма и ца хууш болу нах, шайна чохь я жин ду, я шайна лелийна бозбанчалла ду ца хууш болу наха, царна юкъахь инзаре, тӀаккха зударий, вовшах зударий, боьрша нах, масалан, дӀасакъестарш хуьлу, вовшах девнаш хуьлу, тӀаккха бер ца хуьлуш, кхин ца хуьлуш, масалан, тайп-тайпана лазарш хьан гучудуьйлуш, инзаре къаьхьа де хуьлу, масалан, бераш, кегий, баккхий. Вайна тӀехь, вайна юкъахь и белхаша, вайна юкъахь даьржина долу и лазарша кегий берашна а тӀехь дуьйна, цхьа а дуьйна, я сигаркаш уьйзуш, я кхин деш боцуш болу. Царна а тӀехь гучудуьйлуш долу и лазарш, уьш цхьа иштта хьан хуьлуш лазарш дац уьш. Тахана дукхачу наха ахь цхьа аьлчи, цхьа тергаме а ца лоцу, я цхьа тидаме а ца лоцу, я цхьа чот ца йо, масалан, бӀаьрг хила хила там бу, сихьр хила хила там бу аьлчи, ва эцу хӀумано муха дийр ду, эцунах рак муха хир ю, хӀокхузах опухоль муха хир ю. На самом деле, историш мел дукха ю-кх наха Къуръанца шайн леченеш йина. Делахь, иштта болчу наха ахь хӀун дуьйцур ду, ахь дуьйцу верг хьох теша ца хилча, я Къуръан дарба хуьлу аьлча цунах теша ца хилча, иштта волчу стагана цунах дешча а дуьйна, царна кӀезиг пайда хир бу цунах. Иштта болу нах хӀора дуьнен тӀехь мел йолу больнице бовла лела а леле, ахча а дойе, шайн тӀаьххьара дуьйна, кхин дан хӀума ца хилча, тӀаккха бен метта ца боху дукха болу нах. Хотя шен муьлхха цхьа лазар, масалан, хьан гучудаьлча больнице а вахана, хьажа а хьаьжна, мегаш ду, лоьро иштта, иштта боху. Цунна царна ахь хьайна рукъя тешар, абсолютно хьуна хӀорш зе ма дац цунах. Цхьана сахьтехь, шина сахьтехь, кхаа сахьтехь хьайна рукъя тоьшу-кх. Айхьа йоьшийла ахь, я ладугӀийла ахь, я кхечуьнга йоьшийтийла ахь. Хи молахь Ӏуьйранна, то есть цхьа догара, цхьа инзаре ахчанаш луш яйеш леченеш ма яц, хьоьга хьайга а далуш хӀума ду иза хьайна лиъча. Цхьанна тӀелела а ца веш. Тахана рак йолуш болу нах Къуръанца леченеш йина. ХӀунда аьлча и бӀаьрг хилча вай кийра, вай, масалан, кийра долуш, вай дегӀа чохь дерг, вай санна кхоьллина АллахӀа цхьа кхоллам бу иза. И жин, и шайтӀа. Иза просто чу а долий, хьуна Ӏад Ӏаш ма даций иза. Шена цхьа миссия лой хьадоуьйтуш ду иза. Царна юккъахь ю и цамгарш вайна юккъахь санна. Цунна цамгар кхетча, адамна кхета йиш йолуш ю и цамгар. Цо ша ян йиш йолуш ю и цамгар. Масалан, ахь царна цхьа зе дича, хьуна и зе юхадархьама, хьуна чӀир эца чудаьлчи, цара лер ма до и бахьанаш шорта. Царна вайн дегӀа чохь йолуш йолу, вайн мичахь зе хуьлу. Вай мича меттехь дуьйна, вайн боьхалла яржийча, вай цӀийца, масалан, мича меттехь яржийча, масалан, зе хуьлу. И хууш ду, вай дегӀ Ӏамош цара а ма ду. Вай царна тӀехь болх бан Ӏемаш ма-хиллара, уьш вайна тӀехь болх беш Ӏемаш ма ду, вай дегӀа чохь лела Ӏама а Ӏемий. Цул тӀаьхьа вайн мичахь зе дан деза а хой. Иштта, масалан, я бозбанчалла дина хьадаийтина далахь, хӀун дан деза, шадерг а дуьйна хьеха а хьоьху хьадоуьйтуш ма дай иза. Ткъа нахана тахана иштта а дуьйна ийманах гӀийр болуш болу нах, я вообще ийман чохь бан а боцуш болу нах, хӀара дуьненан хӀумий бен гуш боцуш болу, царна цхьа а бӀаьрганегӀар тухучул башха проблема яц царна дӀа а вахана хьуна сихьр дайта, хьуна бозбанчалла дайта. Цо ойланаш йийр яц дуьйна буьйсанашкахь, ахь хьоьгуш долу къа, ахь хьоьгуш болу бала, хьан ойла еш ма вац иштта волу стаг. Цунна хӀун ду моьтту, ваха а вахана цхьа дичхьана, хьуна цхьа зе ца хуьлуш, хьо цхьа дӀахьовзо моьтту цо, масалан. Масалан, гина вайн нах шен эцу латта къовсий, масалан, эцу латтана тӀера и стаг араваккхархьама, эцу хӀусам чуьра и стаг араваккхархьама, цунна бозбанчалла дой. И хӀусамехь Ӏа ца лууш, масалан, и мага ца мегаш и стаг, хӀусамара ара а волий, дӀавоьду и кхечанахь. Ну, бозбанчалла дӀа ма ца даьллий цунна. Важа хӀинцца а кийрахь долуш ма дай цунна. КхидӀа а важа цул тӀаьхьа хьан гучуяла йолайо уьш признакаш, тӀаккха цунна и бала а хьоьгуш верг и стаг ву. ХӀара-м хӀокхунгара и хӀусам хьа а яьккхина, ваххийна чу паргӀатваьлла ваххийна, цунна дицделла ша дайтина долу сихьр а дицделла хир ду цунна, цо ойла йина а хир яц цунна, оццул зе хуьлий цунах. Ну, ойла цо йинехь а нах боьха нах шорта бойна тахана. Цундела и чӀогӀа даьржина хӀума дуй вайна юкъахь, и бозбанчалла бохуш долу хӀума дуй. Вайна юкъахь аьлла, вайн къоман юкъахь бохург дац иза, хӀо лаьтта тӀехь массанхьа ду и даьржина тахана. Вай къоман юкъахь, вай къам доцуш, муьлхха къомахь хьадаьккхичи, Саудовский Арави, масалан, уггар чӀогӀа эс тӀехь болх беш болу, и хьалуьйцуш, наггахь байа а бойуш, царна тӀаьхьа а дуьйна шен отдельно кхоьллина комитет йолуш. Цигахь тӀехьа хӀора дийнахь хьан гучубуьйлуш бу и нах, и бозбанчалла лелош болу нах. ХӀунда аьлча ийман гӀийла долуш болу, дуьненан хӀумий бен кхин гуш боцуш болу нах тахана миллионами ма бу вайна. Цундела эцу хӀуманна бахьана долуш бусулба стаг и бозбанчалла хуьлуш хиларх, и бозбанчаллах зе хуьлуш хиларх, тӀаккха цунах ларвала везаш хиларх, цунах леченеш лело езаш хиларх, цунна бахьанаш довзар, цунна признакаш йовзар, иза чӀогӀа важный ду иза. Цхьа иштта дийца а дийцина дӀа, вай даша а ца деш, Ӏаддиташ дӀадолуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча хӀора ШолгӀачу доьзалехь, каждая вторая семья тахана, я каждый третий, четвёртый, пятый олийла вай иза, дукха даьржина долун дела боху вай, АллахӀа лардойла вай иза. Долуш ду-кх иза нахана юккъахь. Хаа а хууш берш бу шайна хилла леченеш я шайн къахьоьгуш, ца хууш а шайна хилларг хӀун ду а ца хууш лелаш берш бу. Масалан, боьрша стаг, масалан, зуда дӀаяхча, воьлхуш гина вайна, масалан, зудчо гена ваьлча, воьлхучу хьал тӀе воде хилла иза. То есть адам иштта оцу кепара гӀийла, оццул дона нахана юкъахь къонах волуш волу, кхин а долуш долу, кхин а долуш волу стаг хуьлийла ма дац. Масалан, ваха а воьде, цхьана Москва воьду, кхечанахь воьду, цул тӀаьхьа дона, хӀун ю а ца вац, цхьа мечиг дона, еза а лой, ахь цунна, масалан, хьайн кӀанте, Ӏаддитта иза, хьан вола аьлчи, хьо цунна луьра мостагӀа хуьлуш, хьо кхиийна, ахь кхиийна волуш волу дона, хьан кӀанта, хьо нана йолуш волу, хьо бӀаьрг яца езаш, то есть и хӀума, и керста зуда езийла аьлла хуьлуш ма даций, цунна безамна шен цхьа барам ма бу. Леладо, масалан, бозбанчалла леладо дай. Цул тӀаьхьа шена подкаблучник вай лелаво-кх иза. Цо аьлла долуш долу хӀума а деш. Иштта масалш и бозбанчаллехь мел дукха ду-кх и масалш тахана. АллахӀа лардойла вай а, и доьзалш эцца бозбанчаллех. Иза вай хӀора бозбанчалла йийцина билгалонаш яра уьш. Ткъа общий церан билгалонаша, общий ша сихьран бозбанчалла хилар стеган билгалонаша цхьаболчара общий хьахайо и билгалонаш. По отдельности хӀора сихьран билгалонаш йоцуша, хӀоккхул хӀара билгалонаш, масалан, хӀокху билгалонаша цхьа билгалонаш ялахь уьш сихьр хиларна признакаш ю уьш олий. Признаки колдовства ю олий. Общий йолу цунна и билгалонаш цу сихьран. По отдельности хьахийначул тӀаьхьа общий йолу уьш хьахор ю вай. ТӀаккха стага даим шен хӀусамнанах дӀахьийзаш, тӀаккха я цуьнца юкъаметтиг ца лелалуш, я и ца езаш, то есть цхьа бахьана доцуш. ТӀаккха массо а бахьана долушехь маре ца яхар, маре яхар ца дезар, я зуда ялор ца дезар. Иштта, масалан, цунна доьзалехь, цунна чохь иза бозбанчалла хилла хилар. Иштта, масалан, цхьайолу хӀуманаш шен чохь кера яра, масалан, бозбанчаллаш долуш. Цхьацца долу тайнаш хуьлийла уьш, я, масалан, жайнеш ду бохуш долу, даьхна долу цхьацца тӀеяздина йозанаш хуьлийла уьш, я арахь, я чохь, масалан, пенаш тӀеяздина тайп-тайпана хӀумаш хуьлийла уьш, я кегдина, масалан, я кегданза дахкадина хӀоаш хуьлийла уьш, тхов тӀехь, кхечу меттехь кхерийна. Я, масалан, йийна йолуш йолчу бежан хуьлийла иза, бежан аьлча, цицкаш хуьлийла уьш, кхокхий хуьлийла иза, я хьастамий хуьлийла уьш, цхьа хьастам тухуш йоцуш йолу метте, масалан, дӀадиттина цхьа тӀехь шена цхьацца хӀуманаш, масалан, тӀехъяьккхина хуьлийла иза, я тӀе меш царна хьерчийна хуьлийла иза. Иштта, масалан, и хӀуманаш кера яра. Иштта дона, чӀогӀа дона оьгӀаз ихар я чӀогӀа велхар, цхьа иггу, цхьа кӀезиг йолчу хӀуманна бахьана долуш. Иза бозбанчалла хилар билгалонаш дуьйцу Ӏелам наха. Динах гена хилар а, тӀаккха къаьстина ламаз а, Къуръанах дӀакъаьстина хилар стаг, Ӏеса хӀуманаш леладар а. Иштта хьал Ӏеттира хӀума Ӏетточу хенахь, масалан, багара цӀий ихар. Цхьа а дона, цхьа медицинский причина йоцуш, масалан, цхьа волу стаг шен цомгуш хуьлу, цомгуш хилча цӀий Ӏеттош хуьлу, ну, и бахьана доцуш цӀий Ӏеттар. ТӀаккха зударшна, масалан, берашна и выкидыш хилар сих-сиха даим хуьлуш, тӀаккха цӀий йихар царна даима, совнах шайн шарахь баттахь да дезаш долчул а совнах. Иза даим метор хьеха ма дара. Я, масалан, зуда йитар, цхьа а бахьанаш доцуш зударий битар. ТӀаккха иза бозбанчалла билгалонах билгало ю. Делахь а 100% и зуда юьтуш волу стаг ша верг бозбанчалла хир ву боху маьӀна дац иза. Признакаш, цундела ма боху вай, билгалонаш ю. ТӀаккха и йолуш волу стаг 100% иза бозбанчалла хир ву аьлла дац вай. Признак бохуш дерг цунна Ӏаламат ю иза. Хила а йиш ю, ца хила а йиш ю, иштта хьал ду цигахь дерг. ТӀаккха иштта, масалан, даима корта лазар, тӀаккха, масалан, чӀогӀа мох баьлча хуьлийла иза, я кешнашка стаг вахча хуьлийла иза. Масалан, цхьаццаволчу хенахь кешнашца связанный долуш волчу стеган, масалан, цига вахча, цига, масалан, дӀадоьллина цунна сихьр хилча, цига вахча корталош, я мох баьлча корталош, кхидолуш, иша билгалонаш ду. Иштта вижина волуш а хуьлу цу стеган цхьацца билгалонаш. Масалан, шена гӀенах цхьа хьенех дина, сихьр дина бохуш, шена сихьр дина болу нах го цунна, я цара шена етташ го цунна, я шена тӀе, масалан, хӀуппа бохуш вдувать деш го цунна уьш, я шен кийра цхьа хӀума юхуьйтуш го царна, го цунна и нах, тӀаккха гӀенах. Я, масалан, гӀенах хеза цунна, шен цхьацца бевзачу нахера хьуна сихьр дина хьуна, я хьо сахьир, хьуна масхьур ву хьуна, то есть бозбанчалла хилла ву хьуна хьо бохуш, и хӀумаш хеза цунна. Я дуьхьал даима гӀенах жин го цунна, цунца дуьхьал тӀом беш, цунна зе дан гӀерташ, адамийн суртехь хуьлийла иза, я жӀаьлин, я текхаргашийн суртехь хуьлийла иза. Я дуьхьал гӀенах зударий, цхьаболу зударий го цунна, цунна гай тӀе хӀума етташ, иза, масалан, нагахь санна зуда елахь, и берах йолуш зуда елахь, цунна гай тӀе хӀума етташ, зуда карайо цунна, гӀенах го цунна сих-сиха, цунна и тӀаккха бер ца хуьлуш, бер охьадужуш цунна. ТӀаккха я наггахь дуьхьал адамийн суртехь го цунна иза, я наггахь текхарг аьлча, цхьогалийн суртехь го цунна иза. Иштта гӀенах, масалан, цхьайолу знакаш, цхьацца номераш, масалан, эцу жайна доккху бохуш, цу тӀехь яздина волу и кӀур го цунна, масалан, гӀенашкахь. Иштта рукъят йоьшучу хенахь хуьлуш йолу церан билгалонаш, тӀаккха рукъят йоьшучу хенахь бетта балла дуьйло, белха дуьйло, масалан, рукъят йоьшучу хенахь Ӏетто дог оьху. ТӀаккха къаьсттина, масалан, сихьран аяташ доьшучу хенахь, цхьайолу меженашкахь, масалан, йовхо хила цунна, я чӀогӀа шело хуьлу цунна, иштта хьал хуьлу. ТӀаккха Ӏетто дог оьху. ТӀаккха хьала Ӏеттийча, инзаре цхьа тамашийна хӀуманаш хьала Ӏеттайо стеган, масалан, цхьацца хенахь меш хуьлу, цхьацца хенахь даже сурташ диъна, сурт а хуьлу стеган кийрахь. Цо ша диъна дац иза, арахь шайтӀано чудаьхьна ду уьш. ТӀаккха иштта хӀуманаш хьала Ӏеттайо цхьацца хенахь стеган кийрара. Цхьацца хенахь жин ша хьан дистхуьлий билгалдоккху, и цунна ша сихьранца чудаьлла ду иза олий. Иштта доӀа дечу хенахь бозбанчалла, аьлча, лечение еш волчу стага доӀа дечу хенахь, къаьсттина и бозбанчалла хьахо деш, масалан, «اللهم أبطل كل سحر مأكول», аьлча, я АллахӀ, хӀора диъна долу сихьр дохаде ахь бохуш. Масалан, цо иза юх-юха повторять дечу хенахь, «اللهم أبطل كل سحر مأكول، اللهم أبطل كل سحر مأكول». И повторять деш цо рукъят йоьшучу хенахь, тӀаккха чӀогӀа инзаре ветта волало и стаг, метта волий, маьхьарш хьоькхуш. ТӀаккха я нагахь санна мел сихьр далахь цо иза, «اللهم أبطل كل سحر مشروب», я де яздина далахь, «اللهم أبطل كل سحر مكتوب». Цо доӀанаш дечу хенахь, воздействие чӀогӀа хуьлу цу адаман. Иза билгало ю. Цунна иза бозбанчалла, цхьа определённый вид бозбанчалла дина хилар. Иштта цхьаволу и рукъят ешчул тӀаьхьа хуьлу церан билгалонаш. Иза хӀун ду, кхин а лазар совдолу церан, масалан. Обычно долчул чӀогӀа дегӀехь лазарш совдуьйлу церан. ТӀаккха чӀогӀа дона бессонница хуьлий, тӀаккха наб ца кхеташ, наггахь деношкахь, наггахь бетташка а волу иза, буьйсанна наб ца кхеташ, дийнахь ма кхета, буьйсанна наб ца кхеташ. ТӀаккха иштта и рукъят ешчул тӀаьхьа къаьстина дегӀах дӀакъаьсташ долу хӀаваъ дӀакъаьста цунна чӀогӀа вон хьожанца а йолуш. ТӀаккха иза даима а хуьлуш ду иза, цхьазза-шозза а доцуш. Иштта лазарш совдолу цунна, корта лазар, тӀаккха я хуттургаш, суставаш лазар совйолу цунна. Зударшна, масалан, и рукъят ешчул тӀаьхьа, масалан, цхьацца хенахь чӀогӀа Ӏаьржа долуш цӀий дона, хьожа а йолуш, бах Ӏеламнаха, хьожа а йолуш, и тайпа инзаре чӀогӀа хьожа а йолуш цӀий ара оьху царна, масалан, я наггахь цхьацца кӀай, я можа хӀуманаш ара юьйлу церан. Иштта, масалан, цхьацца дегӀа тӀехь хьан гучуйийла йолу царна, масалан, хуьлийла иза, суьрхаш санна хӀуманаш гучуйийла йолу, масалан, когаш тӀехь хуьлийла иза, дегӀа тӀехь хуьлийла иза. Иштта, масалан, шайна цхьа хӀуманаш гуш санна хета царна рукъят дешчул тӀаьхьа, тайнаш хуьлийла уьш, я месаш хуьлийла уьш, я шайн болчу басехь хуьлийла иза, я цхьа кхечу беснашкахь, масалан, деши бос гуш санна, иштта хӀуманаш ган буьйлу уьш. Иштта уьш общий бахьанаш ду, эца сихьран аьлча признакаш ю уьш, хьахийнарш. Цундела вай ма-аллара, тохара и признакаш хӀора ша мел йолу признак сагахь хила езаш яц уьш, и цунна бозбанчалла ду ала. Цхьайолу признакаш хилча кхачам бу цунна и бозбанчалла дуй хаа. ТӀаккха иштта хаа деза вайна, и цхьайолу признакаш бӀаьрг хиларца связано ю уьш, цхьайолу признакаш цу стеган шен медицинский цхьа бахьана долуш лазарца хилар а ду цигахь, тӀаккха цунна бозбанчалла дац. Цундела иза признакаш ю уьш. На 100% хӀара, хӀара, хӀара а ду хьуна аьлла, тӀечӀагӀ тӀенисвеш хӀуманаш ду-кх уьш, хила мега-кх аьлла, иштта тӀенисвеш долу хӀуманаш ду уьш. Цундела ю иза рукъят йоьшуш, кхидеш, проверка еш, и хӀума билгалдаллалц. Билгалдаьллачул тӀаьхьа уже шен лечение ю дӀайоьдуш. Цундела, масалан, буьйсанна наб ца кхеташ волу стаг, наб ца кхетар аьлла, хьан хьуна сихьр дина олийла дац. То есть, и ша признак, ша признак ю иза. Может, шен дийнахь сарралц вижина Ӏийна волу стагана кхетар яц хӀара буьйсанна наб. Иза вац вай вуьйцуш верг. Я, масалан, шен хӀусамненца юкъаметтиг лелош волу стаг, сих-сих, сих-сих юкъаметтиг лелош волу стаг, цхьана-шина дийнахь, масалан, цунна дог ца деачи, хьан хьуна сихьр дина, хьайн зудчух юхатора аьлла. Иза а вац вай вуьйцуш верг. Иштта дац и хьал. То есть вай лакхахь ма-дийццара, иштта и цунна соответствовать деш, точь-в-точь соответствовать деш, я дукха хьолехь соответствовать деш долу и признакаш хилахь, тӀаккха цо стага шена рукъят йоьшу, ша йоьшийла цо, цхьаьнга йоьшийтийла цо, я ладогӀийла цо, бахьанаш дан деза цо, ладогӀа хьажа веза шен гӀуллакхана талла веза, талла деза цо иза. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.